Ahmet dediğin gibi ak telefon aldım bilmiyim sen. Cigit sana karalmadı bırak. Ak bozuş ki. Ne? Dert sosun. Maman tuval. Ne? Ahmet'e. Şuğata, şuğa apamızga. Oda oca söz silay. Brilliant. Ne? Koyunuz değil mi? Ad düşü. Bu digen. Bette oğlum. Atos gülmem varsa alasız, ne kılas? Nau şimyamızın atınan. Sizge digen. Kürmetim, özümün. Ахтаты. Шығап ам, нау сізге өзіңіз тағы. Бұндай болғанда мен кімейдім. Жоқ, бұл деген не ғой? Туған күніңіз жақында. Оны біз Инстаграмнан ғана қарадық, болды. Сізге набор. Сол өзіңіздің құлағыңызда, саусақтарыңызда болсын. Осындай алтындай баланы алып келдіңіз дүниеге. Аман болыңыз. Жүзден асыңыз. Құдай қаласа, міндетті түрде енді тойда жолығып, енді келесі подарықты тойда беремін ғой. Құдай қаласа.